copying blindly. Nkubagba toy. The view ubu heke la fumato vovo. Yeleke am edukomale. Except the do yo le tanejivia from the fuve time. Kakaba kerefini na kobe heke ele vovo. Africa ha mi ape fuve time play enia heke ele vovo. Pele ke nchuwa wonyo no da. O ma deme no dona wonyo na kaka wakoji di pleto de vie ntoke do a onko mesenwo efu. Mi anchuwa do che mi adasile e de vie on dare o no oji. You see that the vie to a se sende koto do me boy America view me lesibo America view an ofofo a asitotro le fun you just pop le fuma akwa no do pleto the view to o tune to that level before oba jiwo eta no jiwo ha le ko he o cho gomejeje apleto yo pleto aje the view pe susu po be nuka ogbozuzu gbe pleto Africa amene ne butamebe evima nchuna na time de view be ya monitor be dey from the view pe jijiko e o le tata le nu ya ko ya po be dey nuka ogbozuzu gbe ya play nu ya ne ya wo nu ya ne pluto so me le be mi akoyo vo pe nu akonu mi afe Africa pe wo now authentic mama e no be te vale messing up authentic mama na le lanye me du abe fu me phone nene be ma gbole categorically alo to stage be mi ma chofu dada gede chena jilawo wa abe mi ajila do di mi me po fufu de vie ohun mi ji de vie mi gbo fun ma ya chande de vie akope ade afia de school home apa school home fifie pede kapla fan fe ko be ni ko la o be de vie jole no ko le etogbo e de school ya me bubu pe kope e ye no go to dome he a he de vie la pe mechela o me po fufu esando ogbo enu ko ba du edola de vie dan ko the job more equipment afi o no ogbo no nya lechiko the next day o ga jo ena be dey na nye be nya globe mi abo suku o melegbe gbele ha la echojila apade o chojila o fe ke ko ma po de vie o e ke o na de vie o a de acho te pe ma bo Majima blame kote. Yes, Oma blame teacher or the low Ghana Education Service the Deoya is in fact that is what to say. Jilao leme, the view leme, education pe jipola ha leme, except the do yo na squaw ha inabe enuma katamale enuma also. That we are all involved. Abeleke mi ape anthem ble. We are all involved. Yes, we are all. Mikatantin nye leme. Ye de view over les zoale soko de muchoya mi se bogame be escuvio ple du me vio esoheo ple escuvio maso jo obazu be to the stand be wada ekpekpleto ekpopleto amedo peta agba even journalist view yo enye to pe kolideka ha peta agba pleto yo kaka back to the stand be mi ape voter regional minister I close down the school. Allo education to wa close down the school be de fi o mi va mi jo mi ape me gbo wa po nya gbo e fi o mu cho me po wo press conference yo ha o me da si dem ke jo hu ti o how can be school view yo do le JSS ko ba do menye be university view gbo mi lo SS view yo ko lo ya ko ejire na jo kaka to the stand of eduple school a ya megbe nye kabase le ncho central region to 3 days ago ya odagbe. The same thing happened as it happened leko jole so the same thing jode school view ple duame le central region la fi ya bo jogbejinu to me ha ejo jogbejin to me ha ejo church so nya plate of ejo all over ko ma ba po be look at to le jojo is it kike me pe nya yo be eso jo village lao the vina actually jila actually the view e fiadu fe actually fiadu fe school nene pleto do na actually do ableke mi le powo e do le choterobo no view le about pleto so pleto yo le vava gay pleto le vava school view ha o le chotero du ple du kon ple on tobodo ke on po university da po girl fine girl ya ko mia de villa mia to mia de villa bani ko the Vituku Marco boyfriend girlfriend when you level 400 ko akwa for kun le last minute indiscipline man. Oh, it's indiscipline. It's part of the indiscipline. So jilao edoda sile mi asi aleke mi ko le mi avio he mi address mi ede ayi Sundays
aba dress ablata gan oba broso le come amen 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 ni tro ba do afa me kwevo echo mande ni jo mi idome ma yo view afu nu plo apole ke oko le nu ka le jojo le e fa gbeme e hon kawe le si fi ka yi na pleto o me le do ma wo e fi ko jinye le to ko yebo ene de sino me view mi ma o me ira wo sometimes me kona no be na jivi na de sino me view energy you have a responsibility do that see ga onye be na po de viaji wa chido a level after the viena azu edo kwesi no la amado so be o mie de so no mie jivi egbe cho mie jide ka beton amewo evo me wo na de ka e la be na jivi meta heavy enyo e vie bazu kobolo e vie bazu fiafiton de vie bazu akafra shawo alo bazu unnecessary thing he me devina winter me devina to kowa emi na meka ji kra bo wanyu obo de no kata fe mo na meka kemenyu kata nyo na mo e ya ta jilao e do da sile miasi de vi o spend na alo o pona ye yi gede le mi ogbo teacher ogbo e ya ta na mi tan train mi avi onwe la fe me no yi square asese afi wa ba no enu gbegbele mafuku wo kakino mele o train nwele la fe mo afi no kavado school ha kavako a group basabasama a home basabasama emi no kra gble charity begins at home eyata tututu tababla to afeme eyata tututu ma eyata jilao e do da sile mi ase mi po time de mi avion egba mi dia me egba nyefe church a nyono adeku nyevadi nyeva oku amebubu ha noku nyeva oku le church makelo nchude evia le osun choko miese be 2 weeks ago evia nchuvi edola university 26-year-old boy fine beautiful boy because I beautiful and handsome yet make beautiful ye miese be edola do edi do kaka choko podoko je dogomelo osu la fin yo le moto tibe ya plenu dudu after like break time e would never quit the 26-year boy ma denu e wi enu make egba efe kutefe ya komecho do black ya nyele popo todo lao nena po unnecessary things over le jojo alegbegbe ma nyanu katututu le jojo iya ta mana na nye be nemele kristo mo wa gbogbo ho kristo la eye ebula na no nti o na bede bula me ebula ko na ta honyada konami ewe ntonton ha na awe obe na kwede klota ye kristo akwede tanao na metan kweto de klota wa meka na kwede tanao eya ta mi ato do da sele mi asijilao be mi ahemi avio le manvovo me o meka no so le meko deko ayi so le me samtane mi so le na po so le todo fe view a abuta me kaka takele wanya mega o le sco church lo amega o view ene po le pa open dodo Poleke de vi nyonu vi ole nu some time ago na po social media nyonu vi de vi tukio access vi odo de school po unnecessary sex ni chupe nyonu pe dodo ewudo kuku mapuka dances mapuku one of de vi tukio poleke de vi office ha o fe dress va le so short da leke teacher ma rape lo school vi ma rape winter mama na ele nkure no ya de wo che wona akpobe mia jila ofe kumale male de mia vie unti ha fi wa dogola peme e fi to ne pobe de vie eno bale de vie si gbile de vie si eye de vie ga jetugbe ale mode eye ntu ope nku anonla ekema enye odo da sibede unto ha de na pogo bede ye wo ye papa me dogle de vie chola boy na de suku de allo solimelo suku de ka pekole de viesia never len kuremula akobe de vie do hala wo chona bome de wu de bagime tututu acho awi ke wa ko ide ntu vie ogbo ade bagime we wo susu konye bede de vie ria wo de ka ko wo cho bagi keme wo lo de pa gbana plenu lela awu bubu haleme e ya ta ne de vie me gere school hom krala de ya de school ma enya ko suku wo ko de bag me kwa e da pe meto alo gbo me de to alo ntu gbo to la e gbo dui kema enya gai ke me suku akpa e gama me suku akpa re kema de viejela e gbo va ape me enya ga ke me di la hana ba pe me very good kema de
eche gbova peme vale jela gbo kimi jela nyare kemele si o susu ko yebede ivire e school eva stronu ma bi ebenu ka eva son ha eye do ha la mia bio kono yo le o sire do nya jela do me gbe afi olo ka ke kono yo le de dio sila o le de dio gbe ya jela o me check na o bo kono vi e de vi ma amedo o chepe didi yebede o kono le evinyesi o vinyo kono la ka to vide le so pli o ehui mo genade de ehume la si o tala evi o gere gato wume okoyi kama de vi o do me glenami eye never na report ya na de vi o do me glen hala jela o ma ko so ma ko segbe wa po be wo bo le de bi agbele vi o hobi kwaji se wo wa make na report ma oni be mi anu na be todo la baba o gade 6:29 gade minute bla evevo aseke authentic mama Junenyo Bobobo Show, live from Top Radio 103.1 FM, Papa Laoji, transmitting live from 40B Royal Castle Road. We are talking about indiscipline in various schools. The increasing indiscipline, senior high school, our own message line, and also so hold on, very soon, bringing along call PTA back to various schools. We are now going to talk about the PTA. But the Kakewa Mole, your crowd don't go 268 calls so far. They are calling. I didn't even open the line. And hold on for me. I'll be opening the lines for you soon. Ma Atibemi tackle PTA coming back or PTA quickly. Nenya Abumona because Mekobe Jilaole Ishin. Bewa babia alowa konyado kokpede nyaun mekobe navra tonha in recent time to back indiscipline be about who you they are also crying out calling but this indiscipline Ghana Education Service allo new government here na course so adeva allo minister ye for education Haruna Idris akoso so the quickly ba aleke you are solve indiscipline in various communities but wa no fikaka wakana mimia mama authentic nenye be mi aglobe new minister alo duplola ye pe education service to pe ta to no ko sekle do be ke mama aglobe le ma biacho the minister gbobere the stakeholders amenu talk awole duome ke fm ku ale asi ajama maoji mama peru na sekle do ya allo hollow ko wa ko po han lo ku ko allo agbolade ko eyami ato allo no fiala yo ojijo yo pon tepe atapero unde wa we wa miasi ababede no kamibube mi awo ato asele no ya hu osusude wa daunde kema no to ko adaun ya la ma ogbode ekema o fe edupopolo ya lo mi afe edupolo pe sekle dodo ya re awodo kakene won to ko nu anyi e o ga cho holo kala blochi to fenya o ko le me dele se mia wo le du ko me le no pori ke ponu te pe fia nu de bio to le o me ma de mia jiu amegede lila o nu nya o chile pe me kakenu nya ga le o si nse ha ga le o si wa wodo na Ghana Education Service e velia e kemeto daily graphic kemengo mengo nane de agbala mebe consistent visit of parents to the school. And lebe jila una di heyi ai de school mebe de vi ke me do da school me de leke wa gbe ele okoda mare ha si no fiala de ha si bene no wa gbe ta po a be ko egboya de vai be won ton le jagba ko view okoda mare si so home secondary school over very good kakede egali gbe ya nene ya do the other school PTA meeting krala mi mega denao adowa adobo fi nyon vitukido wa iko alo de vitukido ya ba bra nyado kromesena alo ameyo adora krala yevu gbeno do yevu gbele fuma hala ame se reke mo e bro be yeva no te o pe le PTA no nya sign paper be iche ba o maka charge ko that is all ele be mi la for dan ele be ayin ba kojo ele be net be fi ona zuna de kwa wento na we wa la for dan ayin ba kojo okay Jelao mi la for nine la ba yin gba hojo ga 10 minutes la ton photo mi ayi ji pe de pele PTA penya uchuwa ese otapepe mi ape di prola eno se otapepe me the first sona
Yeah. State of the Nation's address by His Excellency John Dramani Mahama. Ye ofonu to education adon ebe ye gbogbo ko PT eva ye ti be alo ye gbogbo ko eva leke ne senyama leke menya be ewonu nglagbane to mba ye like daily graphic be PTA must come back, and now the new president brought it back. So how do you feel? Mama, I think this mama, any jijo, dande nambe, the colola say, nyapunu ya mechun, Okay. Aye okweko goga now. Anye nyintonye didi be nenye bede, mon kwa na sinye emano committee adeji. Elabe, we have a president of the National PTA Association. Okay. Nenye be matwa anna me maudo metode me. Okay. Akpere dukong not to super down. That's to super down. Kule nyemu tepe wo, tepe popo yeme wa ademia peteji abetuko. La be mele jijo pole la nyeme be mengolonu o semena mo gaseji. Piti ri. Mano suku meri ana suku agba. Okay. Ni ta mengolonu yebe nyepenu tepe ike mekpo yebe. Jilao no de vio cha pa meya wa ko dade suko mekula edo pe asimega no na mel. Okay. Edo ha nye toro hala o tiana teacher bene po ye vita na yi akọ de vie dasina teacher. Okay. Eye no ko dasina teacher de the VFA academic work. Okay. Ne de vie metole nu son la compta mele de na de vie ore teacher nya. Nenyebe science allo subject same mouth of we mele de na de vie ore teacher nya. Okay. E kama nenyebe ever PTA meeting de teacher aton dogo jila 1-on-1 after PTA. E atanu imi wona cha me I was once PTA chairman Ningo Science School. Okay. 6 years no chairmanship. Oboma demo oboma kanu afima. I see. De etaflache leke opo. Now me kwana le tapepe PTA meeting. Ademona jilao le teacher o. Wa kaka no tepede ati de me adwa down. Nleke le dinyepe agbenono po. Indiscipline ha varo. Character. Vignede la gbenyu no le sikwa. Before academic work. Kemana chola gbenyu o boa. Keme vignepe no so sonde. Yes. E chande vignepe tagboko ka ke fifie de. Mega le po jesi. Kemade no kamia wo teacher. Kema taflache le yi tapepe pla bolo vire na teacher. E kuasi vlome na teacher. E jia jo teacher. Nenyebe wa yi de teperela akpo fofo de vion akpo de viepe nuso srope ngogbe ga yeah, right. Ekeme ode teacher o le me vaya le me ya ma glory elegale nye vebe enonene ma akeme ta kona ma wo be isi gbogbo trova. Okay. Yes. That PTA pe gbogbo trova le o pe viewer is so good. Enyo. Okay. Now tell me one or two reasons. One reason man e blobe PTA back to school and about teachers and parents can communicate and talk about their kids, how they are performing academically or character-wise, yes. Right? Okay. One. Apart from that, Alumi of Africa, Nigbaji, Ike Jilao, Haboboya, Mano anyu. Okay. Now, Suku Adekema Nonya Blobe, free education. Jilama Fede Kill. Kill. Name le no photo quality education. There can't be any quality education without such involvement of parents in and even giving little money, contributing to the success of the school. There are some schools that you will see some blocks PTA funded by PTA, this by PTA, teachers, tables and chairs and things. Now, government alone cannot do it all. Okay. You want to please people. You were free. You started free. No, you do hand school hand back. A coin made the viano, as Swagban, Ezra back.
dormitory mainly o ya me ba pro de video e la femme gbogbo za e you meji be why school crack on ha e yo fiana etapa edapapama ko no na nu view ha me di be number na ide ji e me ho ke kan ko fe I see the pity vade ni apere du ko hu be na de ni ajila wo ha de ne mi po be mi avio pe mo fe mele oji de wa mi aton gbolo abiamo le jila school tato gbo be nu ka mi awo apere school ahun ke made mi avio pe mo fe la anyun mi avio pe ngufe anyun de vi over sogbowu le school a e atade dining hall la de vi o denazieton I see le gapopo kame zieton I see ikemele oji do zieton ma de gede de vi open so pe time afenu dudu ha e short na pa ton le wa ba do kwa e mi ajila pe do da si le nu ya me konye be mi akoku akere duko dukolola alo minister for education mbe na de e hopele nu yo meli ode mi ahwa mi adasi mi akotoku me de ade nane awo kema henele to wa be dukolola ri mi ajila ha mi awo ya teacher ha won lo to de vi o ha le nu sno ko benade avana benade de vi track yawo track 1 track 2 yellow green color you now he's abolishing it he mentioned that very soon they are going to abolish the track 1 track 2 or whatever green and blue elebo katana jo alebe de vi o katana what why school so agbo so ayi so the no sem let me tell anya be even 3 o'clock agbo 6 o'clock bringing back PTA is louder. Okay, bringing up I look back PTA parent teachers associations in various schools is laudable by the former PRO of Ghana Education Service, Reverend Jonathan Bette. Now, I'll bring the time to 4:40 exactly. Top 103.1 FM, authentic mama. MFA, let you know your Bobo show. Egba, me no po. Be, and we will me affect Dupla, Lava, education aspect, ma. Magwafira, Kogbe, presidents, Eglobe, this, they are trying to motivate teachers that will be willing to go to the remote community. So there's something you know and teacher didn't know because them nothing reach if a don't me teacher ole alone teacher ya e won blani ne pe voter regile fia ton to mele te paro ha e fi chi ole motivation for teachers to go to remote areas. O matter no femi na teacher dey no egbe mame edana no ti ba home. Light mela fema. Wa to yi nu ya ye wa no ega tukide ho amedele Accra. Afoko acho ado trotro kwa ado school. Ya ofega esobo wa mema. So I to particular on this note when I heard it on Thursday, I applauded the man. I said, no, in fact, Susulesi, that is the person, the sort of person we want and we need in Ghana to lead Ghana. Because that is how we need to be thinking. Yes. But I'm not think out of the box. But I'm no comfortable. I bet teacher, teacher bubu ano gen kwa chofi ado adabraka kwa afia na trogbode. Ya no egaho ya mema aganye ho wu ameke le village no be ya no kope me edana no tiba ele wogeko pleto yokata echi is in fact omela no wonyo so ne teacher e obuku ayi fimi voluntarily be wa yi kope me afia no pledge fa he wa awo fire me support 100%. No be to the amabu mo now na yo me nya be babia sonly but pe afemia awu no ple enya ya. Yom le 03 yes you are calling. Yes. Stop radio back correct. Ayom le 03 no be to the lao 643. Let me just open the line. Mabu mo now me nya ba mo sonly yo even the call is almost it's already on. Hold on, ma commissia. I'm only ishing. There wa bia babia. I'm a banto lepkaji. Let's pick the first call. 0303-944-864. Even before I open the line. Hello, Apemeto.
Away some call Crafina your tree. Oh, I'm calling you for Francis, Mario, I like you. Call the Maracuiji. Whom you are lady. Akpe. Some family letter or Papa Eddie John. Akpe. No, radio, you can near dead by Lady Eddie John, you will papa. Akpe. When I play Piero, I don't get 1 minute a day. Money don't send me. Amen. You might then a penny. And I had to pull out the this year, Esperade, teacher. Madame could you mind my coming or JFS square, I look primary. Can I mean no far pity? Black to report to Kenley to get the Benopo now, then, oh, yeah, for me. What Bronani be oh, and your claim your petty child Bronani to remember a strong. They might be put up of Bronama. I think who say a school year can know in Yamanawa. No, and I kill Nala. You might and on your banner, your pet check it whenever you may lose from a body. Because never Pamela and on the Duco, my dear Narekamu. But so far as K and Mia Giraffa, who bought the K, she does what for Port Mannery. As soon as you know, no, everybody go on, you will view it. Okay. Now, Mineke, as you will school, a school, while school back. Yeah, Johnny, that's going on. The other day, come back for first school back in that. That's a good mechanic. You, when you have WhatsApp phone only, that open the director who was only on the chat. Oh, Charlie, if you go past by my side, then they make you see 1, 2, 3, great things be. So what you like, yeah. So far as when I go at the recover school, they forget everything. Everything you know. Menu free education can ever. The company the job with you over the photo. In fact, you are not going to okay. That one I go. The miracle there. You can't have you. Okay. Emegbe afunusia akpekakaka. Okay, let's go. Ayomle 0303 944 864 or 020 376 9562 020 376 9562 or hello wait up a metal Prafine your tree. Maracuiji. That's the man go for them teacher or let you run back to the data shoe. Don't look for down to what is another good. That's how I did it at that time. Okay. I don't know. Akpe si a megbe na kayo. Ya mele habia hado be never vie dodo here. Yeah. Yomle 020 376 9562 or 0303 944 864. Pedeko. Ado susu blog. Menye gasiaga me abia ha le end of the show. Kakefi filaya. Mia abia babiao alonya kelasuna kopera 020 376 9562 020 376 9562. Allo 0303 944 864. Hello, Afemeto. No. Away some call Plafine, you're cheerful. But I could eat you for Isaac. Okay. I just have to put also. The view of Macavali. Yeah, I'm going to put them. Well, I don't show it. But Gavania Lake and no, I go over 40 yes, Alamiana. So, okay. Akpe. Mount Tony Bemiano, Nemia say, Enyao. Okay. Hello, Apameto. Away song, call Plafine tree.
Mami fa Mauta. asana yehowa family sisi ade teachers open yade nya jila bozigede otona gakana prediva school ade na let bade ye personal strong make an hasumo but also no from teachers no from also again a president gura na we no announce the first teachers to ha no ban no fe akọ wa po together me wa ta strong no let's go amen Akpe na dada emegbe. Hello, Afameto. Hello. Marakuyo nko kwa fina yoche. Young Joe Penny, Diamond. Marakumi let's toji for Diamond. Betipe Anglocho PTA lao. PTA lage udua. Menyebe amikata ruku ule nao. Ene na amikata. Ene feli ati chao o yana nuku. The one ukmona enu na be amedoa ameloosio. Ka be nileke wakona de viwa me upo. Uwen upo le dilau le esele ichafa puno le dilawa me nyo. Kwa de viwa de viwa take la suma me nyere de viwa me la suma wa matafia piano. Que bon de viwa ta ko la suma ta. Me nyebe o jube o yo piti e mitina. No pone una chicha o no puedo le viwa que no dilawa de. Me le toji me le toji brao me esto penu kwa me jubona dilawa me nyo tafia hane yakpo asma banani. Okay, olese nyapo no chonti now. Akpe. Okay. Novi todolao nyele no for PTA mechanic reverend tojide PTA Elena Jilao tane Jilao ha mi ya mi apeto da sinu eke mi po be mele nyoko mi ato nye be mi ade glo na teacher o le PTA meeting la. Hello apemeto. Okay. Okay. Akpe. Hello apemeto. Nkopla sister Pat Maraku Taifa Marakumi Ewezolo Maraku. ocha bota na ya ko foi que studio Okay. e da papa be o fight na mi be o da po piti da cover to Okay. en yo pa ne mi ya piti so ni ko mi do do sia ni ke na do ya na o pe le ke da ai ko ga po pe la ni ta pe ne ka mau ne jire na wa ga ide to ji ya de ku hana mama be ne ji te pe no akwa dari ko e so nu pola ku pe be sunya de le nya to si Okay. na ne ji te pe nu de na akwa dari na ni lo. Okay. Akpe now ha emegbe. Hello apemeto. Efon ye Joe Fragbojinshi. Nyanto tori aro. Aigbe tanto. Mekia mala toji. Akpe we so mi le toji now. So very dull. Yeah. PTA for madam the dollar le the to hanya penny over yima. And now the view you can you know kata ni ba apa ni ba so ba da ni pe asiene. Aba the view mu ba mi ara pe so ma gbogbo mo. The view ni na chicha o ni na jilo ha. The view na jilo da gbe the two go ko. Chicha ita kita bono no o tu bo won o ba no jilo bo la pa ma to pa bo ha. No never the view na wanta. Ye ma to so mo. Then the PTA nya o gbe no ma ti ba ke ti to ho ye bro. Then you hang to shire gi nye o na gbe na me the view then you hang ye bro. O ba di da ko ye ko mu sha ngo ba o baba. Ana ba the view mo ti to ho bu mo la ko ji o. Da ma nye ta pe na ju ko la be o tre e ko gbe. Ti da ro ni na mo ta o ni na ta na na bo. Okay. Akpe emegbe if you mele ha biata. No be todola yomle 0303 944 864 0303 944 864 allo 020 376 9562 020 376 9562 those two block. Hello apemeto.
Bobo radio adamanam. Bobo radio adamanam. Benata no kaji. Yeah, even ways so. But I couldn't call Plafina your tree. Okay, for the military. No, the Lugos, we are no one out there. So now, we got our bubble in a school that must be the first of the town. Don't know who in the school, but we in the school couple of one. Some of the company, not near me, can you go and then you have to have it. No matter, you must use your man. Who's the number? The kids are overgrown and the branded opportunity. We have a choice. Yeah, from Ghana, no, that's look for the thanks and that's not for pointing on noon and a man to Akbe, Egbe Milan of Bocho. Hello, Apameto. Wait, so, mommy. Yeah, good evening. Wait, so. Madakula Mona radio now. Aha, sister Ellen Pocho. Madakumi Letoji. Because radio is support. We have a support. I got put you my people and I have nothing like you go by my room go by no. If you're not, you don't understand what happened to support. That is your boy and go, Mama, you need money. That I tell them, Mahama, I tell them your heart. Okay. Akpe now ha be electro ajinami. Akpe. Hello. Okay. Yomle 0303-944-864 0303-944-864 or 020-376-9562 020-376-9562. Hello, Apameto. Away on call Plafina and Nupoche. where the doco, not to Cabrise. But a quiji. I put a maula quota. Amen. That's where I'm over at the only on my idea of the Amen. school of Anyala, other fur, like long for the class of Mela Batamu. May a teacher have a feel like a school view the school. Okay. All this now, but teacher lava. If you are million in the second, or the mechanic PTA meeting, 11 after PTA meeting, at Potential, and the first number. Down up for my time, nobody. But you know, this year, I have a time there. I have that come for upper women on Montana. That time I tell free. That's a quick fun. But PTA meeting time now. After closing, all of them they are hot. They'll go here, coming here. So, luckily, our parents to make sure our children. Okay. Thank you so much for your contribution. Okay. Hello. Papa, hello, mommy. Mommy, even the ways of sister. oh, Uncle Claffy, but a kilo, like your sister. Quick and like a tree. who's going to bring my own to be a question? Laugh be a question, you let you. Let's go. I don't come away dome. But a kilo. To come you when you're to adopt. That's this is really. If you want to war, now one but oh, that tournament. A row at Chimamio. Oh, look so clever. Stop radio back That's correct. so. I don't know you want to go born and go born. Well, I'm not going to go. I won't go. One time I won't go. Here, can I check war? No, you actually go. I can't let them with you, and I'm not going to go over the Magali. And I was the viewer at Damon, the kitchen home while I go. Okay. No, Okay. I can trouble. No, but I don't let go. What the one of the you know, maybe I walk by home.
Authentic mother. Okay. Maracuyo, akpede osusuta, akpe. Okay. You know, Vito Dolao. So, Makwameto Mamlo, 1 minute more. 1 minute more to hit 7 p.m. It's 6:59. Opogas at the minute black tom for a CK Mako cause Viado Cockpit. And like him, yes, so. Ponrique let your jolly school da. And me you upon a TV, a mea ponrique blomile. Elejo jom, ejola monuto me soccer dencho, scuvio play, educome view, vale edre wom, vale drehe, o zube, pedada, clant ecleto dada, webe o close down, soccer de bogame technical school o close down. Mucho le afi, le kumasi, nye poleke, scuvi, nyonu vie ke le fourth, nuka, final year, epe boyfriend, so far, if you arrest, all investigation warrior, choi court. It is part of the indiscipline. Mucho mies the central region. Aleke scuvio play dumeto abeleko de la soko de yoha over le kodam skuma. They are even calling for close down also. Leso Asaboba northern region and whatever. We see all over indiscipline. Lemia senior high school. No kakbolo ticho. And that's what we are talking about. Hello. Apometo. Nko klafine yo che sister. Badako nko klafine la nupo chwe. Badako nko nyenye yawa. Lele. Okay, miele toji o susunava. Meda pena enu polawe. Rabra say Baba dia ho do all the program wo beta pena wo de enyalata. Ya te pemme anye be mi a jilanyo nyo kere. E be mi anya ki ke mi a di omolona. Jilado me cho de kele mena te pe ke di omola. Ya ta to be di jola. E fu ko fo le. E ya cha pere Beni okata jo okia mi tie kerata. Ta me da pena mi kiala. Me da pena un to tama una girawe. E ye wa ga tuo do bede. E ke bubude wa ka atia ni gede o ni agirawe. E wa de na jila ma no mela. Ma de ke ma to anyo. Okay. No si anula mi agila o ato awe one. Okay. Akpena wo ha akpena dodo wato yole nkonye sem ha akpena mi be mi le toaji no vito do la opo gandra tutu mechanic be mi ayi call so mi ayi enu popoaji ela be Reverend Jonathan Bete am making ye former PRO na Ghana Education Service eya le pepere mi a mi le no ya medroom aleke mi ato abeduko abe duko pledge lao pledge teacher o pledge de kata mi achi basa ileji yi le school me bakple PTA Kenya pe duplola katrova Parent Teachers Association eke duplola kokwa odeda fifia duplola ye be ya e kako eve ela be ye kwojesi be ehia be jilawa no school yi ano nufu pele teacher o global view akpo pe de no nududuo anu yo de viola dudu le school afiye de viola mamro aleke opa gbena no le open social pleto a enye jilaw ha ope do dasi be na record de view school day ma na be wa na abobra pe me 3 months later na de vie gbo na be egbo obe enkwevo elebe na nyanu ikele ji le school me meka fuku ole ha dokpli de view na record school me de honka fuku o le si honyo alo nuka ye teacher wa afonu na wa na nya be if you are ever le kon gbogbele jem I love you wa make le no strom nye gbele ne pete aw e ya ta ha ne ya pe me na ponu ne that is how it is beji lao play teacher o play the viewer wo de ka abe school a dododo ava ngoyi na ava e ya ta e nye le no pocho PTA pe coming back to school and also nye le no pocho indiscipline alo bas agbevon no ye ke de viewer ba no David Tukui anglo kode teacher un be yele fofo be teacher efonu dro igbo alo etoko ita
alobe oplanyon via mekayota abanglo kode teacher adonham yekwebe jilao fe edoma mawo eke webe omelemia vio training nyedo. And one thing I believe Reverend Yebe obegbo meji view oji akpa alo me kwese wa Segbe tutu enu nye gbo anaji vie gbo adi kafra me kwena mi I believe that energy via enye gbo na aji energy gbo eleke olebe na trust le gbo ma won gbo na nya kpo ne jire wa play ne no olebe na wo nenye anle nenye energy via anle wa aji eleke na wa anle ma wa anyo it is your duty menye be teacher ota nya dasile de vie nkwa kodo de teacher okwefo no nyoa anyo na we ntoji la gba teacher ma dugba lo oye jila na do jila we na dugba ape teacher na teacher crapo ne oba don ku teacher dia ya wana alomense wa ape the conto de a benefit from the child agbe ike de vie no so de ape du come du conto a benefit na ti be vie na anyo na doa na weninyo enye me believe be enye ma ajivinye anokpoko wazu kafra basao enye ma jole gbonyo ewode leke nesusu adivia da silenko edunu medunu eyin chugbo meyin chugbo egba upe o megba upe eyin solomo you don't care tokun ebe ejivi elejijo po be ejivi ye desino ejivi ameyo desino mejivi o miebo o mejivi o amowa no podo pupi emi to na ejide no kan etan le wo na o etan lo ojikwa. That is the question na bia do ki o ela benene ejivi metan poji nyere wa akonta le unana alo Segbe tutu akonta le unana biblically akonta le unesa na va biblical tin na va do ya to majira do mirava medimere opero onya unbe apetore bia be ne ko de bia ko de no fiala simeko no fiala nto bala sika de bia le vion medimana nya sara bete no sebe Ghana Education Service Ministry of Education ese gbala ike ele nyawo PTA mede nenye be teacher oko de diva direct bobe na fianui alo jelare va da sele vie unbere gbogbo na muna de jere no de diere neni no discipline ne pe suku nyawo che pa gbele so nyawo che na yi ngo o pobe e kasi de vie un jogbo voin tuwe de vie fofula wanya ole no fia dome. Okay. They will dismiss you From the they will teaching sack you service. from teaching service. Okay. Now nenye be aside de le ngule dome me jeji o de nde ka vereta kwa dole no pe na we eye no pe dole ma akọ teacher ko ide dububu meri ga na be nu wona ra ga no na yin Eya tutuma. eya ta bele ke mele afu ple sekle dodo ike aga yin nu yeye ava du ko amele suku o me ya elebe wa pogo beri yobla esema nenye bo onye teacher kasi amelevi de vie do ha onye virgin adojo la peme no va do suku o de jila ole mopo bo agbo trova peme as virgins kacha no porala yonto suku vio takle nufiala la sika de vio agbele de vio dome nenye be asika nufiala re sigbela elebe sese nele de nufiala be ta flagene engleti ade alo pereka o ma ga na ofetu wa one nko me aba ko afi awo kwa Echona pa o no my God, wow. Ta ese yomi ablade elebe GS Minister of Education teacher unions stakeholders ofofu be siere esem ye sento ike fofo ano sie hu menye benu na jokore ya traslom ya kwa mere pe nkume be amele de NDC toy amele MPP toy amele PNC toy ya tamia wele leke sie ya lekwa elebe na pogo be ni wo sie ni bla siere o devina Ghana to copy. Okay, no fit to la mi aichi mark le messages adole social media. Nyele live la Authentic Mama fan page. Authentic Mama fan page on Facebook, clear and live, and also live le Sienna YouTube page, Sienna Facebook page, le North America. Tamia toka tala fama le miakpom ne program ya jemu. Every now, wait to nakpobe is educative program and you want to sponsor the show. Contact Authentic Mama. Blobe ye didi a sponsor to nani bobo show. Epe ya ma oma la kodi crowd. Obe neve vie dodo here kumo melio.
ye a winter na kwede eklota ye mawa kwede tana o amento ye pakleko ebe akleko e ya tano vitoro lao ebio nyato mi ekpo be pe ya pe gomejeje from January to this na there is no Saturday ke me kwa mekpepe and mekpepe ke I impact on you alo anami enuso so ade o e ya ta e fi ya kata na nani gbo igbe ma e ya ta me de kukuna mi ma o dike endi se to vaziji eye mia amonu to meto gede o le position gede wa o fi to gbo mo jivagbe nyato mi kefe de wonata be donanya wo be top radio to mi afesi Yohana nye be egbade egbe ya menye gbade wonyo mi akona kojo menye sigbo wa ma dijo o maka na mi ano program aso ya ta me de kuku ne ti be ya sponsor program ya ne shop balance you are a financial person herbal shop yeah alo enika look anye restaurant or whatever evio nyanto kwena we it is so disheartening be nyakpo amunu to ameto eveto avano a blue beto pe program sponsor sometimes on our TV na nyekpo program adobo ko le TV gia in fact na mebuta meto ko sponsorship kafra zene asunu menye na de keke na asro no de kechomo gbeglenya o gbeglenu kakko sponsor ya mia degbe kele nu fiami nyele nu mese le nu yo jojole di come nu fa fie yo buku le be mia no se akohe mia bio mia to plengo yi kleto wa o makpo atanko ga hefe de no na ya tawa o ho na mi ebio o ho ga adonami ube nyato ina wewanyo eya tape yama ebe tode sia de kele nkonyesem na mianovio le bankado na mianovio restaurant gando losi shop gando losi nye le ditibe wa advert me ka ko mi apa de kono bluto gbo yo nye lo bo gbedo de ji nyato le to ye nyato mi ponu jesi nkuvu nkwavu etepetiti eya tamede kukuna me na netibe ya wo advert le program ya gia na you're authentic. Yomle 0244 066752 0244 066752. The many sponsor pay sponsorship penyawa anye program ya le TV ji ho me pot TV oda TV na le bepe program wo egbe ma odo nyumia degbia we are in Ghana month heritage month and this year a month ya match ya mi aponu to dekonu ti efiao fiancho fianyono ameyo dutona history wa va moji look at how ma ke fede ni ape wona o ta mi aba no blue to pe gbedo de ji o le obodo ke po be yo le ngo le nu se anu me mi ato mi na mi ape nkuna bia mi na mi anto mi anyo mi apa pleko be apleko ene ti be ya wo advert le program ya chia yom le 0244 066 752 0244 066 752 nene nya novio ade yile tapade eke atankpede mia umbe mia wakona sponsorship na program ya mi yo authentic to chikunye be na yom na nam amiem a epe number nyeto matiye nyato mi na mia fo nkuna vu ela be ye ya ede nyato eduplola ya va etia eveto de tefe gaolo megbo yi gbebe eyi nto yakaba wona de ke olo nyato yo tia nya fe do da sinye be wa wo nu lo da felo anamia ha mia akpona do lo eyata nyato yo elemi agbo yom le 0244 menye fifie ya o na mekpa wona ya 0244 066752 Miano view la America to come le mian ko sele mi akpo ye le sebe ebepe program de comme le TV avec tu le Ghana ha do lo ye nem ye la fuma mi le wona yo po le stage yo mi la gbagba je ko na mi tefe vivi mi le mi atosunu wa mi ati mi support mi no ga video doda na mi akọ de program agome ame yo puku no va mi agbo ele be man na budo ga o ela be tefe yo chope va e didikleto ka kene ga mele o de le kenya tana ga o e chone ne ka yo ma va na mi ti be wona na no ngoyi amu no va no no na mi la e ga wo no eyata amunu to meto mekaleg blonami the 1st of March 2025 ben nyafe nkuna vu nyafe nkuna bia ben nya yo nyanto nyafe pleko ba pleko miato yo authentic le program amegbe ben akpede mianti le 0244 066752 ma le message so eyabe if the children today have been
coming, has been coming like they are now indisciplined, then it means that their parents today are indisciplined and corrupt. The consequence of some modern parents being indisciplined and corrupt is what we are seeing today. Yata ebe a devi ofe gbegbla eto jilado ofe gbegbla ble aleke o kole devi ohe. Sister Empress Mausi, the Queen Mother, Nyentope, Sienna Central Show host, le America, be beautiful mama, Oyebe Mama Mausi, ele USA, ele Moji, ebe beautiful mama. Thank you. Hey, Acho Lawrence, Kumagbabe, you are looking good, good, my dear sister. Continue the good work you are doing for Mother Ghana. Thank you, Lawrence Kuma. Togbe Agbano, ebe watching you live from Spintex. Keep it up. God bless you for the good work. Authentic. Thank you. Efa Swansea, Lenuko, ebe watching you live from Dodowa. Linda Bete. Oh, okay, your daughter. Ebe good evening, my neighbor. Thank you, my sister Linda Bete. Efa Swansea. Ebe Divine, watching you from Amahia. The same, Ebe, okay, watching you live from Dodowa. Watching you live from, okay. Ebe, okay. Ebe Moose Rose Mensa, watching you live from Sokodek Bogame. Okay, Mauli Agbenu, Ebe Wele Dojilo. Sedinam Rose, Ebe Leponito Adenta, Mama 1. Patrick Gambo, Ebe Authentic Mama de Cape. Okay. Ble Ebubo, Apeto Emmanuel, Shed Ebe Greater Grace, Apostle MFA, Elemiakom to US, Okatale Modiplumi, Akpenami, Nyawele Tuji, share the video, share the links, and invite your friends more. Akpenami to the lava vow. Ke 7:15, Mako Hayatome, Mr. Hayatome, I will not play Reverend, Nama you wanna do. Authentic, the your stove does it. No do a stove, authentic mama, the only authentic mama, MFA. Never.
Amata Tole Ifwe. I said for your stone today. Medo Ato, authentic mama, the only authentic mama, MFA. Never. Medo Ato, authentic mama, the only authentic mama, MFA. Never. Authentic mama, the one who do what authentic mama, the 103.1 Hey Baba, what you do? Make you change Shakara State to make I get proper program for Top FM. You don't know the MFA doing on the MFA on Okay, Novinia Salam.
now e kai le background semnela Echo Pando Music Training Center Togo Joseph Akpalo play brass band Pando Training Center to fe brass band pen ko semnela oyo be bobo brass band 7:23 p.m. Todolao authentic mama MFA pen ko semnela live ya wonu play Reverend MIG ni we to le kosama etakakadeka vadeko Reverend so enya okata ya mieblo indiscipline play pity fe baba okata pe de kwa jilao akpa yin pity to akwena jilao akpa yin indiscipline penya kwena jilao play todolao play teachers okata seka de vio ha etoda silosin medakpe high level brass band music ya me podi jonto evi now abe ni abo de kakwi man ni ameyo pa ha ko a e pa kata no Pando gabi play aloyi akroma brass band ko mo akroma kemeti ma blona jilao chen lebe indiscipline le suku si o me pe ya yo ni le gbogbo lo de bi o pe afowo alo no to fo la mi achilawo elebe mi ablaleji okay mi apogo be ne mi aviova chomo keke wa mi alo dadi akhonu ado adauna o anye ameticho no ledo do be long pere enye lo penpe a enye tupenpe nenye be viova le moto fo le suku onya de vie alo retone alo suku blene la kema wotila ha la no agbele hu anye npe na we eta enye mi apedo dasi be mi ma dasi le suku de deuna nu fiala le suku ta to mi apogbo be mi apa asile me eye ma ga gbolo na nu fiala wa ha be ke o kwa be nu fiala wa apogbo be o iro pe do woji la be mi le wo chon abe jilawo ene ameyo le jilawo tepe teachers wala o le jilawo tepe na mi ya ta ni be cho amere viva ko dare gbo be na trasle una pere una fianu ya be na ko ojime la be cho de viere abazuna duko azuna wo ntoche la pele jilawe na akojime alle de dio be chobe na nyona de dio emi ape Ghana Education Service a ma gbole le adwa da una obe nye yo amara obe inspectors inspectors o me ore o pe doda sien be one of school me yi ano chachale school ma kwara be nu ka ole ji ba bia nye bo gale wo ne ma alo kosere ka mesere ka alo le tire ka mesere ka nye be egama no anyi le nyape education office so na be o fe chachale school o me gale ji yo kama jidu ne po apama ha allowance de wana education officers so guidance and counseling coordinators so directors of education upe ami ye wa ko de hume allowance viewer ke ma wa ton of the get school me kaba nenye be o le school frequent ye fu be frequent o le school me yi kaba re ke ma nu to fo wo yo la eji ade poto eye elebo wa popo be not only ike guidance and counseling to akode to me ike enable speech and prize giving day ba play and then the video wonu nwi ado the video ji rewards and the video onala kama nenye be nu nwi wo ma otogui positive reinforcement in the school omela kema the video ofenu to bo yola ji adi poto eye mi ape teacher union so ha la mi apobo bere menye dokomiano no for TV ji ko be mi teacher union so no how pasire no se bablala o me enunwi Nigeria school no be Todolava Val Reverend Jonathan Bette I'm making a former education PRO Ghana education PRO former one eyapen command say yeponucho the view peg begbleng ikeva le abosom leji le Ghana pe senior high school ya o free school ya o me pakpele PTA pe gbogbo va school o me abele kini pe diplola gbele so ta pepe me ncho le pe first address me ne ya won ti mi le nkodo nyen ple fon ple tokata ya ta jilao do dasile mi asi teacher o do dasile o sin ne ma kenye diplola ntonto ple Ghana Education Service ha edo yo wa wo aleke wa gbogbo abla siem ese yo pe na school cha ese o me ba gbojo le pe yin over yi
aleke wa gbogbo atrasile si un adado le me akwado pe agbogbo able be wa aten asen awodo le school ma eya ha enye doda si le school Ghana Education Service clergy do te then make David yo do the school happy doda si be wa ya basronu anye David bobo obodo ko David doto yo ha doda si lo si mikatantin we are all involved abaleke nyape antem egblene yata mikatanti nyeleme o matande dilawlemo at the teacher wo alo whatever we are all yata miato mi pasle don ne donanya wo efe ne kele nyape dukrola pe nkwa dodo to heyo as he started eje gome Obako Education Forum kodo etomebe ya konu chocho alo amesia mekenye bebie to me yo duto na education alo school de defenya wa emia so kata ncho no voter region eyo wo enume kuku nume jojro nkekeve eyo le chachale market center so le chachale church so le chachale towns kule tepo le amo pesu so home aleke ya wo gbogbo ado school do le Ghana aya nyape jukola le wo mi kwasi pele eja gba ekonu yokata de to mebe amesia mepe wona no wo me alo esigba Sigo brone. eyata nya ha nya to na no me o ha to na no me ne wanya wo ye da pe na Reverend Jonathan Bete eweva onyo ewe kava wo dogbe kemi do gbeda be eduprola pepe de unto education ministers voter regional minister education aspect alo etowa wa pojesi be amade lesigbe wa ko de committee adofuku me be na no adanwo yo fuku na le dodo na mi adona o be Ghana education na yingo ayijinwe Reverend akpenao ke nyano mokpo be mauta matitiwa wa sonko eyi wa ko de tepetepe ma obe adan dodo wa ohana doto be nyawe wanyo doghane no to be afamata se no wala be yeyi hanlem Mabia hana sofo gan Apostle WP hini ikenye tatona Narrow Gate of Faith Ministry ele mal 2 le achimota ntome enye ameke siamina mo afi mesu sofo nyama ba do ike ope akwa manwo eblo at Narrow Gate of Faith Ministry, Temple of Glory Ministry, and New Covenant Apostolic Church. The dog na opete brass band music alo gospel mire ne na opete le nya pe mi to opete egbe o sweetheart le birthday ju ya tefe eata e ma bobo egbe ma bobo kwa egbe ne ugode me eto fufure na ma fi me va tefe akra no wonder no wonder no wonder the shiny okay Tara Mrs. Charity Bete egbe fe birthday a me kwosno la so egbe me kokem sia ke atrok bonao nye dak bebe ekpota elegobo na be happy birthday agbediti na mese aboka drika na osia eyacho sinogbo pele de yokata beni na Linda Bete Israel Bete Michael Bete Divine Bete pele Reverend Joseph Bete ebe miawe le pepere mama hu la fiemele birthday yadu mo Jova studio le nupo na duko ha miawe le megbe pomta ehana ina miaha mako mon popo ya mako do babana Ple nyawe wodona ve traditional area traditional vekolon traditional area chiefs and queen mother so kata ple jumevio ple amesiame duprola pa medodo ple toyo kata va uncho eye over pede vekolon traditional council unbe odi mamaga tole yefui Atolia ameke meka value etro megbe mamaga meka value etro megbe ke uncho Saturday va ya odi alodo ele togbe pe mama ogbo uncho le vekolonwe amebobo crowd amepepe oduplanto fa mepepe opleto kata ona fuma odo mama de mama ogbo ke okomon popo ya le baba pele apedada to he wona amesiame eke va pede yo le vekolon traditional area ye yo di mamaga tole yefue atolia ncho akpename ke ekaya ina togbe tendeku enyelia togbe tendeku enyelia kolonfia ga miedo fia ina o ncho pe do togbe ewe no ngona wona kata ho je fia to je gato togbe telenku tedeku togwe
tendeku tendeku konka kumi enyilia akpe vekolo to befia nyawe ba odo akpe na reverend egbefe dokaka ha okay you know fit to the la of the vola go ko afio o dan doka na yitu quickly na ma wonu na me messages so wala baba le 0244066752 mana mi anya zirika newspaper headline ya pedeko story gbanto alo nya jojo gbanto aha nya jojo gbanto nye apeleke nya president his excellency John Dramani Mahama in a state of the nation address the first one like first time yame in a first state of the nation address les so takpepe me le yaudagbe le penupo ma ena Ghana tonya be edukope eganyawa mel no crack aleke duplola kokwa ogble eduko daranya enu katangble kakea eya yeva be imeva be yaba aponu be enu yagble ke bon yeva ye dakonai dukometo dakonai His Excellency John Dramani Mahama be yava donudo eyata ye hoeple asive enu yokatan duplola kokwa ogble yeva yahwe yawo economy amesema na kpojojo le Ghana be yagbogbo rebuild and fix the country alo economy he is going to reset and also rebuild and fix the economy eyata jidepo nano miasi ebe Ghana to call jidepo nano miasi le John Dramani Mahama His Excellency sebe yagbogbo ado economy alo ganya o leke nusia nugbele yagbogbo ado doname eponu gede eto asinu dekado yo yava woji eyata miatokonye be mokpokpo nano miasi mianogbe domdari eta be yatenwa we eyata tututu yeva be eyi megamele dukosi wa yima ko minister gbogbo abano gaho letire sa de kwano gagbogbò ho ao eyata ye ko minister ame blade ableke dongbe namia ye ko minister ame blade be yakowo do global deputy opete ole blade ye ko le dowo gbe nami be yada efeji akpoto na duko elegbogbo be ameyo ye tia ha ye ko jesi ye jagbagba be ya tia meketo akobodo kria savona duko be wa wodole anukore to mena eduko ya be duko na ingo elegbogbo be le 24-hour economy ya majiti crowd no ajegome 24-hour economy he glo edo wo unti fiayin de ndo fiayin pleto wa mo wa yin de agbo fiayin agbo edo ma egbo gomejegbe majiti crowd ayole no wo ye feminists so katan le taking their shape ekemakwa 24-hour economy ya ajegome amisame na poto awo no vito la egbo be le edo fenya ma unemployment alo ameyo le dotia wa yo ye kwejesibe alo ye ko 5% of all employment ana ameyo kafra wameto kafra meyo katanye wameto le Ghana de koma 5% dowa you are call position ma 5% of employment akona me mafuku wako de tepe ma yo ha wa kpobo to anu dudu wala be wameto wade menye be kafra abomela si wa abode kamela so nku de kamela so to melen so eyata edona wo na ko ke bom nya ha mya tan wodo akpom nya dokyoji eyata 5% ebe he said 5% of all employment should be reserved for ameyo people living with disability eyata mya to yo kafra abodeka for the kankuru ka pleto wa ba mekachijo edoma wo mile komo mekaba no bia ya namido mya kpodo awo nenemake ebe region this year the next time Reverend Eneva we are going to talk about TVET technical education okpejesi be government yakpejesi be ehia be technical education asinu do first school the no region this year the yata duplola be yele he said every region will get a TVET center of excellence region this year the kele Ghana o me we adia ya jagbagba atu asinu do tepe ke school ke wa sro asinu do wo no le ya tu de tepe ma okata region de say na kpodeka fine but the video kafra na agbaleme de na wo asinu ya de e de now atawo na de be edo na yingo na Ghana duko
ebe jidudu emi kona ya enye jidudu eke edo yideji ele na itamebu be ehia be ya wonu enu be dukoma na nyona mikata ayata dukoma view mi afeji nadi alo mi anogbedoda mi adejidi be yaten awodo ye dongbe na mi bede ya wodo na eduko ya be mi agbogbo atu Ghana dukodo le aleke olebe Ghana dukona ya nene tututu ya do okada to ebe o mekachijo edongbe na moto to okada to kada fifia yiwa yiwa be yiwa gbogbo lances gbogbo define okada pe do wo le dukome be wanye emonu na mo wa akono domeyilo akono tepetepe oyi ala be okada eva do Ghana kwa mekala fiare ke igbo no vito do lao eponu gede kenyi matanglo petio eyo hia ya tutu maglo eglo be ameyo katan like seed echito etoto abe miano fiyo la nglongbeji ko le toto pleto he tidal waves eno fudenami abe mekachijo ameyo katan kenya le edukoyo alo area katanya le toto kwa ya to see defense now emi abele kenya no viola nglo le fupe mi le se mi le po a ebe yiwa atu say defense na ameyo katan le coastal land be see the nuka tidal waves man of fudenami to do lava vao fonu gede tayo adewoma mechole menami ebe amonuto ama matiti crowd abeleke eho airport awako zo training center na airport training center na pilot pleto spare parts pleto yo ameyo dibo wa stronu nuka pilot pleto nu wa efuma wogbo wole gbele amonuto ame yata wole edo anye nu mon popona edo gede fe kokovele amonuto ame no vitoro lao ya onye adewe ke komekova osubota biado komeko nya jojo eveli anya be minister o deputy minister so etia o eye oje vetting wona o le south akpekpeme pe vetting ya wona deputy minister so mi atomi nya minority MP o la fuma o kaje nado o kaje o pe up and down ma wo nchua o kapojuku de cover nya de cover don't o press conference pleto kakea lekeja ole wo ha vet na ya allergy ole ameyo katan diplolatia be wanye deputy minister pleto wa committee ekele tell da pepe ma allergy to gbo be minority ole efudel ha ole ji le amio vet ya nyenya jojo evelia etonlia be mamlelia ne a muchua owo etapepe gande okoyo be scale nuka small scale mining dialogue ade owo tapepe gande be wa buta mecho aleke small nuka illegal mining galamsey le mi apechi ogblem le Ghana to come duplolaya epe ameke otia hekpona environmental issue ple nuka enuma ojia ewo tapepe gande uncholege eyo yo ameyo kata ohia be wa no tapepe mame wa dengle aleke wa chi galamsey nu be mi apechi o kata le gbegblem le dukoma enuma wa chinua o wota pepe gande leta pepe mama o dejesi be Ghana pe reserve ekenye forest reserve eke le may have 288 forest reserve in Ghana. Out of that 43 out of the 288 obe enye enweke galamsey egble tefoma katan 288 alafa eve blanyi voni fe nuka forest reserve afi ike jidudwa alo Ghana to call that side ko dara onye forest na Ghana to call be kemie yo oyo na le fo gbe forest reserve obe 288 ma 43 ya amebla nevo eton so illegal mining egble ogble 43 blan voton son le megbo eke enu amebi ade Ghana de kojo nya peti no penya wa no meponyo de wa mia no chi docho China fa no abeleke mi no san docho fuma eyata oba wo tapepe gama let dodo wo aleke wa wo achi illegal mining no le Ghana de come no vito do lao eyanye
wona de ke yijum cho o le pepe ma wom eye wo le gboglobe minister le gboglobe o mele akodi crowd amesia make le illegal mining wa o le sedo no lewa wa hetona onwe amesia make le illegal mining ma wo ke le forest reserve o le Ghana forest reserve o destroy etio plateau destroy ke le gblia fifi achipetezu voter region femia pe white voter plateau ya kwe academy fifi le Ghana so far e o wo comparison ma e ya ta o le gboglobe elebe wa awava ple ameyo le illegal mining alo galamse mi echo nkona wole to come be wa stop no la madekwa wa ajelo kaba ple enuzio kata equipment yo nu yo kole dowo ple to no le a diplo laye ye be o ma benu o ma tojo o ma gblen wa ko akova Ghana lunka Accra wa ko mana district assembly so bo akono do no vitoro la yo nye nu iwe jole kosra mepeta kakao 744 gandre minute bla ne bonne do so blo pedeko yo le 02 37695 020-376-9562 allo 030-0303 0303-944-864 0303-944-864 allo 020-376-9562 020-376-9562 allo 0303-944-864. Hello, I'm a grand. Oh, wait, so I metal. Coffee. I metal. Wait, so uncle Rafine your tree. Coffee. Afienya mata eko mi letoji. Okay. Nama utonami moi bufa unto jomba ni ba obu ebisoya jijia ebuso kusta obuga da o le gata no ya teni da no le nami na o na bo no o ti so ne ko da ko bojira ya bo e tukoma o mo chi ko ya se no le na ta ko bi ya se ya chino me ne o ti che me chi ko na no Wow. Yo ka ta me ne ni ko chi na no Wow. I put it to a watch to buy our articulation to Mumina, the China Funana to go up here, Rafina. Okay. Bab Marakule Afienya. Mata eko area le femesi ba echi o tuchinami. 4 months ya. Baba nami. Okay. Nya de gbe pancho unti na obi aka na medica. Okay. Katan wase. Okay. Akpe nyawe popole. Hello, apameto. Hello. Always on call Rafine your tree. Okay, well now me let you now. For like 1 year. So that Ingval had found where they need back. After what can okay. That wa I stop kata ato bo my sigba. If a pekaka do hana meve. Hello, America. Okay, obito wa sesia. Okay, bye. Okay, hello. Apameto. Away so. Uncle Rafine your tree. It's a conf. But I could eat it. No, Mama, baby. Gentlemen, I'm not you are never to summer. You are fat. They are ready. You want the fellow, let's say you want not fellow. You are what a copy I said it. You want the fellow and that one was dog. No, I'm not sure with it. I'm not. Okay. Okay. Akpe America leto jina o. Oh, my God, then you got Bishop Niaku all day. Oh. You run a 93.
Oh, Amen. amen. Akpe. Hello, Apemeto. Away so. If on your Joffrey, yeah. Ẹ̀yẹ́ Okay, you didn't know me. Àpẹ ní ojú kpọ́ra ẹ̀mí oko ògbọ́n ní nyàbẹ̀ ẹ̀wọ̀ gẹ̀ ha. Okay. Ìkàtà ní ojú gbẹdúrà ẹ̀yọ̀ mà nà ọ̀gẹ̀. Àwọn ọ̀gbìn kàvíta nyanya nà máa rẹ̀ gbẹgbẹ̀ mú ẹ̀ ní ojú bìà ńgbà gbẹgbẹ̀ rẹ̀ kẹ̀kẹ́ bẹ̀ ẹ̀jẹ̀ sí ma báyìí wọ́n ti kọ̀kọ́ gẹ̀ hàn. N'owó ìkọ̀rọ̀ ní oṣù yé dọ̀rọ̀ ọ̀dọ̀ náà fún dàbà darẹ̀ bọ̀ ọ̀dọ́ mọ́ sí ìdí àmà náà ní ọkọ̀ tó yẹ ní ọmọ náà. Okay. Akpe. Bẹ́ẹ̀ni àwọn múra bẹ́ẹ̀ni mẹ́bà fẹ́ra mẹ́bà yìí mú. Àfọyín máa kí àwọn yẹn fẹ̀gbẹ́ ní ìfẹ̀gbẹ́ tí ní bí àpáké oyin yà lò. Wọ́n ò fẹ́ ti sọ abẹ́nú ogun ẹ̀ ẹ̀rí ìfẹ́ tí ìlú máa di dáńtì ní òyìn à national theatre òyìn à. Okay. Akpe America. Bẹ́ẹ̀ni dọ̀mù. Okay. Akpe America let's Ní ẹ̀kú máa gbòdì sí pẹ̀lú àyùkú wa. Okay. Okata wase. Hello, Apemeto. Odo, Nko Klafine Ochwe. kwenye huko mayoto kaswa pentiko. Miele toji for hope. Mara kumi awe la taji. Akpe. Sasa tuplala na yeti kumora. Yeye atakunitiero. Noto vyo na we nami. Okay. Nami anya ba ya tu. Tiwe tula wiki de sara ha. Yeye tatana ramata. Okay. Bayo awo katana ni plus sepa nyoto kama vya sinu daro. Okay. Kwa toka university wa tana soma no triviaro. Eya tutuma America lasio. Ana patonganya ba galamses kavita yobo nola ili kama ina wa holosia. Akabo globe mo to todio no ko wa district assembly no mana area bona ko no mo flo na ni peso go mi ko go mo na je to plakaba. Oh. Akpe America letoji. Kwa para kapa dara kaswa peti ko sa mo di wa flo na ni ba mo di na na ni. Ade kudo na America akpe na mole mojina. Pato bana gana to ko kata. Akpe. Hello. Oh, okay. Okay. Ebe kaswa Pentecost ha yo le fukpem le echinya ome. Nene makanye teshi area ha for the past almost since a year. Teshi to ha obo tuchi na wa mele bobo bomb crowd. Hello, Apemeto. Mami. Okay, me let you just start at. Need that spell to the man never to Kura. You might continue whenever one and you let an chair. I came out of Kuba, Kaveta, all the Tomia, Yanya, Kama, the no, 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 I don't forward the comment about that. Aya blomo lebe yo maka toji wa kwa ko do. Ame de kale toji na. Oh, I now play dollar haki okete nyadu de kilo. My doing na for early ha. Okay. Hello, Apemeto. Good evening. Where's up? Egbe na iji mi le toji efo. Okay, mi le toji. Akpenafsia 24-hour economy very soon. No jago mako akpo dota meka chichi crowd very soon. They are starting this year. Ole go meje place some state agency ado kabaka kwa mi apete mi akpo dosia. Akpedo kana America. Okay. Okay, no be to the line maka hoko sareko. Let me just the meta megbeton wa. The time megbeton ya awaka hoko so ya. My ijina mi 752 ye han lem for time maka hoko so. Makomon papa ya mado na anyi dada de kabevene. Dada Gladys Abochi. Dada Gladys Abochi. Happy birthday. Eyanye echoiva ya logbe. Happy birthday to you, Dada Gladys Abochi. Elle Bible classmate la Belinkpe. Hello, amazing Dada. Abelenkpe ya. Bible classmate. Dada Gladys Abochi. Happy birthday to you. Agbedidi la mese abokadrika. Nakanomia bosia Dada. I am do pepe jobonye now.
amenu vevekle jogbenyo na jeyome le wopagbe keke o susu katame amen makomon popo ya matena apeto David apeto David Waku Dr. David Waku ehana yina tohede eno program ya ji bayi akpe nene makeme doina apeto Patrick le Boston for Patrick lenkonya semcho Boston ehana yina tohede siana membe so katan hana yina me especially for Patrick le Boston okay yina enyefe producer le USA apeto Steve there plus no sister Vivian Newman ple nyefe Devio Kata Sarah ple Dion ple to Kata hana yina me okay efonye Prince Odum ntope dona mi ebumi adada ple sister Gloria Odum yoba ejre dadado kosra eton alone yoba yi le fika wow le abuti ateti ntope dona mi efonye enoka freedom kwabna freedom ebe biliko ebe kana ina is no amawla we said ya fa chodele member so la shama 1979 school live so la nyako Messi Dagui Zafana Banana in favor Bemega Gladys Nyadron Togbi Agamasu bless no mamaga for today ebenika ina Edro Lali Joanna Kukubo ble bubu okata Freddy Sejafa Fanyo Kemovo ebe mi kata mi do de haji okay akpebe mi le toaji le mi ankose no vito do lava vao akpena mi ke ma ayiji ya po ha ko awuno na mi le message okay message so subo abe to remind you okay abe Davie mefa ayiko dogbe now dogbe na peje video kata la peplegbe okay peje video odogbe na me my greeting to my brother Cornelius Kunya, incoming MC for Ketu South, pleading my lovely people from Ketu South to give him the massive support. Okay, akpekakaka I'm a Samuel Letoji. Hello, Sister Mefa, welcome on. God bless you for the good work you are doing. A folk coffee quorum ata Ellen Konyesem. Okay. Akpe na mikatane imeyo unko wa mekachicho. Mr. Hayada. Sister Newman, Sister Vivian Newman, the USA, New Jersey. Bless no efonye efo Steve there enye producer ga America ekenye PRO for Siana o kata le toajile wudum haya eyina mikata Sarah John Plame Sameke la pemela konye sefian ya le New Jersey. Thank you so much. Hana yina mikata de la tipo Nina de la atipo ha la America efo alo Reverend bete be hana yina ha de la atipo Nyepe producer ga efonye Emmanuel Amegan Street Gameli efo leke hana yina kwa pe koblibola toya. Yes.
Torolao, Afi Yegbeto, Ham, Yakako Sedo Ya, Elabe, Efia, as a minute, if Wapuga. And then they got a Nino Pogania, Mada Selawana, Be, Sofo, Wabayiji, Name, or Soro de Bo, Sofa, Wabayiji, Mount Peg Befandelao, Jipo Peg Befandelao, you one and make you a Mount Penyavaname. So don't go anywhere, stay tuned because the pastors are about to come in and give you the word of God once again. Eyata no toaji, the program of Vivi now, it's be Yakwademianti as sponsor, love program. Next week, Saturday, we are going to have a special guest on the show, Ekenye Secretary, Christian Council of Ghana, Christian Council of Ghana, Secretary, on Ekenye Reverend Fayose, Reverend Dr. Fayose. I'm making a Christian Council Secretary. I need the next guest next week. I know more. Just let me make a miss your mouth. Do that see Kyle Christian Council see not to call and go ye. And like a tie a fed over here. Ometown phone, a beleko phone, half 50 over Jago Mepleto, no Calebewa war. Akpede Dupola, Umbe Ducona ye. Next week Saturday, Reverend Dr. Fayose. I'm making a secretary now, Christian Council. He will be our next guest next week. Then from there, Queen Mothers and Kings, if you want to, if you don't know, one of our we are in Heritage Man, Ghana Man, and we are starting. Next week, make a miss the show at all. Try to tune in to Top Radio Junayin Bobo Show, exactly 5 p.m. Call Authentic Mama, and it's where my word done now. My way see now. If make a list at the back, yum. Le 0244 066752. Then I sponsor one anami 0244 066752. Francis the small boy danger. Yepe producer in Ghana. Ekpede wana obo jefiato jegato. Classes the DJ classes. Ekpede untinye. Then my friend, my colleague today has been my companion. And Nayas, DJ Nayas is here to support. Thank you all of you for supporting the show. My name is Authentic Mama MFA. Reverend Jonathan Bete was my guest for today. See you next week, Saturday. Authentic Mama, the 103.1. Sorry, I couldn't read all your messages today. Forgive me. Next week, the 103.1. Apostle. Welcome. How? Give me handshake.